أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. ТӀадегӀанав Аллагьас Суратул Бакъара 238-аб аяталда жаниб абулеб буго какил хӀакъалъулъ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين абун. Жакъа нилъеца гьаниб бицине бугеб калам ккола, диналъул вацал, нилъеда тӀад Аллагьас къараб как, гьеб как барасе щиб бугеб, гьеб как баялъул пайда ва гьеб как теялъ нилъ сунде рачунебила абун. Гьанчи гьеб какалъул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее абулеб буго Къуръаналда жаниб: حافظوا على الصلوات, нужеца нужедаго тӀад къараб щуябго как байила, гьелда тӀадчӀей гьабейила, والصلاة الوسطى абун. Ибну Касирица жиндирго тафсиралда абулеб буго, والصلاة الوسطى абулеб как кколила, ялъуни рогьалил, ялъуни къаде, ялъуни бакъанил, ялъуни цогидал какал абунха. Гьеб цинги цогидал жибго отдельно гьеб гьабиялъул гӀиллаги буго, именно гьеле гьеб салатул вустӀайила абулеб, рогьалил как бугониги, къаде как бугониги, гьелъул гьеле гьеб камилаб хирияб букӀиналъе. وقوموا لله قانتين абун Аллагьас гьаб аят лъугьинабулеб буго, нужеда Аллагьас тӀад къараб как, дов Аллагьасе мутӀигӀлъун нужеца доб как байила. Нилъеда гьаб аяталдасан бичӀчӀуна, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеде амру гьаби, нилъ мутӀигӀлъи, дов Аллагьасул амру тӀубазе, ай как базеха. Гьеб нилъеда, диналъул вацал, кинабго основа, цинги кинабго нилъер бачӀунеб манбагӀила абун, иццила абун, гьеб буго Къуръанги хӀадисгиха. Цинги Къуръаналдасан нилъеца бицунеб жо, хӀадисалдасан нилъеца бицунеб жо бокьараб тема, гьеб буго, диналъул вацал, гьеб буго тӀоритӀел, гьеб нилъеца бицунеб жоялъул кӀудияб кӀвар бугин абулеб жоха. Гьанчи нилъеца какила абун нилъеда бичӀчӀине кколеб жо щиб какалдасан? Какила абулеб жо ккола, диналъул вацал, дугӀа. Какила абулеб жо ккола, диналъул вацал, нилъехъе шаргӀалдасан бачӀараб хасал рагӀабиги, хасал пишабиги, ниятгун цадахъ Аллагьу акбарила абун жиб байбихьулеб, цинги «Ассаламу гӀалайкум» салам кьеялдалъун жиб лъугьинеги лъугьунеб. Гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀине кколеб, нилъеда лъазе кколеб какалъул определениеха. Гьанчи, диналъул вацал, доб Аллагьас нилъеда доб фаризаяб как шаргӀлъун тӀад гьабиялъул хӀикмат щиб? Кутакалда кӀвар бугеб жо буго, диналъул вацал. ГӀалимзабаца абулеб буго, какалъе бугила кӀиго магӀна, цо магӀнавияб рахъги бугила, цо хӀиссияб рахъги бугила, чиясда чувствовать гьабулеб, лъалеб. Ай, магӀнавияб рахъалъан гьеб как барав чиха, гьеб магӀнавияб рахъалъан гьесул ругила хаслъалаби. МагӀнавияб рахъалъан гьев как балев чиясда, гьев какалда тӀадчӀарав чиясе щолеб пайда щиб, диналъул вацал? هي صلة بين الخالق والمخلوق, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб связь. ومناجاة الله تعالى, гьав лагъ БетӀергьан Аллагьгун кӀалъай. Гьав лагъ БетӀергьан Аллагьас мунагьалдаса довегӀан гьави, гьав лагъасул БетӀергьан Аллагьас мунагьал чури. Гьеле гьеб буго, диналъул вацал, чиясе магӀнавияб рахъалъан щолеб хаслъи гьеб как баялдаса. КӀиябилеб хаслъи, диналъул вацал, нилъеда чувствовать гьабулеб, нилъеда лъалеб, гьел руго гӀемералха. Гьанчи гӀинтӀаме, диналъул вацал, нилъер кутакалда кӀвар бугеб жо буго, нилъер гьеле гьеб хӀиссияб рахъалъан щиб хаслъи, щиб пайда щолеб нилъее гьеб какалдасан. صحة الجسم وقوة الأعضاء. صحة الجسم وقوة الأعضاء. Как барав чиясул, диналъул вацал, къаркъалаги сах-саламат хутӀилила, лугбиги къувалъилила. Абулеб буго: «إن من يحافظ عليها يأمن من مرض الظهر», – ила абун. Щив чи вугониги жинца гьеле гьеб как барав, гьеб какал тӀадчӀей гьабурав, гьеле гьесул мугъалъул унти букӀинарила. Нахъеги абулеб буго: «وتسلب الشرابين», гьесул цинги нилъер рукӀунел гӀисинал артерияби, гьеле гьел къвакӀлъилила, щулалъилила. Гьелъул хӀикматги, диналъул вацал, «إن الشرايين», ила абулеб буго, «الصغيرة لا تتحرك بأي شيء إلا بوضع الأعضاء السبعة على الأرض في السجود». Гьеле гьел нилъеда рихьуларел гьел гӀисинал артерияби, гьел, диналъул вацал, нилъеда рагъардаризе кӀоларила абулеб буго, щуруларила гьел нилъер анкьабго лага суждаялда гъвалеб мехалъ, гьеле гьел анкьабго лага гъван гурони гьел щуруларила. Гьелдасан бичӀчӀуна, диналъул вацал, нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие мутӀигӀлъи букӀингун цадахъ, чиясе, жинцаго вижарав махлукъасе щолеб пайда къаркъалалъе ва цогидаб жоялъе. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъее какидасан щолеб пайда, какалъ нилъ цӀунулеб жо. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб как барав чи цӀуниялъе ругел хӀадис. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалда рукӀана Авсал ва Хазражавила абун. Гьеб ансаразул цояв, аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, цо гӀолохъанав вас гьел ансариязул къокъаялда гьев вукӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагун цадахъ как балаанила гьес щуябго. Амма гьес гьеб щуябго как байингун цадахъ гьес гьабичӀеб квешлъиги хутӀичӀилаха. Бокьараб квешлъи гьабулаанила, амма гьес щуябго как балаанила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама, жиндирго асхӀабзабазде хитӀаб гьабун абулеб буго: «إن صلاته ستنهاه يوما ما», – ила абун. Цо къоялъила, цо гӀужалъ, гьеле гьес балеб бугеб гьеб как, гьеле гьеб чӀезе бугила гьесие сабаблъун гьес гьаруларигил гьел мунагьал теялъе. «فلم يلبث أن تاب وحسنت توبته». ГӀемер заман инчӀила доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама, доб абуралдаса дов васас тавбуги гьабунила, БетӀергьан Аллагьас дов васасул, дов пуланав, дов ансараз дов васасул тавбуги къабул гьабун, гьанчи аварагас абулебго, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам: «ألم أقل لكم إن صلاته ستنهاه يوما ما», – ила абун. Жинца нужеде абун букӀинчӀищила абулеб буго асхӀабзабаде, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, цо къоялъ, цо гӀужалъ, гьеле гьев чи гьеб кинабго квешлъаби тезе ругин абун. Гьелдасан бичӀчӀуна, диналъул вацал, нилъги мисалалъе босун, нилъеца гьабулеб бокьараб мунагь нилъ тезе кӀолар ругони, нилъ тӀадчӀезе кколеблъи как баялда, как мухӀкан гьабиялда, как берцин гьабиялда. Гьанчи, диналъул вацал, гӀемерисев чи гъафуллъулеб бакӀ буго, гӀемерисев чи цинги лъангутӀиялъ ошибкалде гъорлъе кколеб жо буго, гӀемерисев хал гьабула жамагӀат какда мухъилъ чӀараб мехалъ. Нилъер рукӀуна кӀиго чиха, мувафикъги вукӀуна нилъер, масбукъги вукӀуна. Мувафикъила абулев чи ккола, диналъул вацал, имамас гьаб «Аллагьу акбарила» абун как бухьаралдаса, гьавгун цадахъ как бухьарав чиясде абу мувафикъила. Масбукъила абула полноценный хӀалалда имамгун цадахъ жиндие алхӀам цӀализе щвечӀев чи. Гьеле гьел какде кватӀаразул, гьеле гьел масбукъазул гӀемерисеб букӀунеб цинги ошибка буго, диналъул вацал, тӀоцебе диеги лъан букӀин, нужееги лъан букӀине абулеб жо буго гъоб. Жакъа, мисалалъе босун, жамагӀаталда имамас как балеб мехалъ кватӀана цо пуланал диналъул вацха. Гьас как бухьараб мехалъ, гьас агӀузу бисмилла бахъилелде, гьагъав имам, мисалалъе босун, къуланани, гьав къуларалъуса, гьаб рукугӀалдаса ворхилелде имам, гьав пуланав, гьав маъмун, нахъвилълъарав, как бухьарав чи къуличӀони, диналъул вацал, гьев чияс цӀидасан ракагӀат базе ккола имамас салам кьун хадуб. Гьеб жо буго, диналъул вацал, гьесул как бан лъугӀинегӀан букӀунеб жо. КӀиаби ракагӀаталдаги гьав кватӀарав чияс алхӀам цӀалун лъугӀинелде, алхӀам цӀалун лъугӀинелде, гьагъав маъмун рукугӀалдаса ворхилелде гьав къуличӀони, цоги ракагӀат тӀадеги бачӀуна гьасде. Гьеб какилъ тӀолабго, гьеб ункъо ракагӀат букӀа, лъабго, кӀиго ракагӀат букӀа, гьеб какилъ цо ракагӀаталде гьев чи кватӀаралдаса, полноценный хӀалалда гьев имамгун цадахъ алхӀам цӀализе гьев чиясе щвечӀони, гьев чи ккола тӀолабго какилъ жив какде кватӀарав чи. Гьес хӀалтӀизаризе ккола, диналъул вацал, какде кватӀарав чиясул ахӀкамал. Амма гӀемерисезул как хола, диналъул вацал, кӀиаби ракагӀаталдаги гъоб жинца алхӀам цӀализе кколила абун, лъугӀинабизе кколила абун, имам уже лъабабилеб ракагӀаталде суждаласа ворхизе хӀадур вукӀуна, гьав чи жеги алхӀам цӀалула вукӀ. Гьелде кантӀизе ккола, диналъул вацал. Гьев чи вуго масбукъ, цинги гьедин гӀемерал ракагӀатаца гьев нахъе хутӀани, гьесул какги биххула. Жакъа нилъеда Аллагьас тӀадкъараб как. Жакъа нилъеда тӀадаб буго, дов Аллагьасда цере чӀараб мехалъ, дов Аллагьас доб кинаб хӀалалъ нилъер къабул гьабизе бугеб? Кинаб хӀалалъ нилъ Аллагьасда цере чӀараб мехалъ, кинаб сипаталда нилъеца дов Аллагьасда цебе абизе бугеб? Дов Аллагьас нилъее суал кьураб мехалъ, жинца дуда гьеб как тӀадкъан, дуда гьеб малъизе чагӀи дуе ритӀичӀищила, дуда хъван батараб бакӀойищ батичӀила абун, гьедин суал кьураб мехалъ, нилъеца цинги лъикӀал сипатал, гьадинги бана, гьадинги бана, дуца абухъейила абун лъикӀал сипатал гьаризе, нилъеда гьаб дуниялалъул рокъобго лъазе ккола, диналъул вацал. КӀиабилебги, диналъул вацал, гӀемерисел чагӀазул гӀарз букӀунеб, гӀемерисел чагӀазул цинги гьикъа-бакъи букӀунеб жо ккола. Гьединго лъабго-ункъо чи вукӀаялъуни жамагӀаталда как балел чагӀи рукӀа. Гъоб алхӀам тӀатун цӀалулеб букӀа, ялъуни загьир цӀалулеб бакӀ букӀа, батӀалъи гьечӀо. ХӀарамаб буго чиясе, диналъул вацал, чи цинги путаницалде кколеб хӀалалда гьаб алхӀам цӀализе. ГӀемерисев чи вукӀуна гьедилан. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Балъго цӀализе кколеб бакӀ, цинги загьир гьабун цӀалула. Цогияда рагӀунеб хӀалалда цӀалула. Гьеб жо бегьуларо, диналъул вацал. Гьеб жоялдасаги цӀуне, жакъа дица гьадинги цӀалун дида аскӀов как балев чи гъалатӀалде кканани, гьав как балев чи путаницалде дица ккезавунани, гьасул хвараб какил, гьасе щвечӀеб цинги дун сабаблъун какил кири цинги ва гьединго цогидаб мухӀканлъи дица гъолъул жаваб кьезе ккола. Гьелдаса цӀунизе ккола, диналъул вацал. Какилъ гурониги машгидалда жанибги, диналъул вацал, гӀибадат гьабизе нилъ рачӀарал чагӀи рукӀунелъулха, нилъее лъикӀаб букӀуна кӀванагӀан нилъерго нафсалда рагӀунеб хӀалалда гъуб абизе. Нилъеца цинги рагӀинаб гъуб абунани, мисалалъе босун, аскӀов вугев ялъуни дагьав довегӀан вугев чи путаницалда ккани, гъусухъан ошибкаби ккани, гъуб жо лъикӀаб жо гуро, диналъул вацал. Гьеб какил хӀакъалъулъги цо хӀадис бицун тела, диналъул вацал. ХӀадис гуро, нилъее гӀалимзабадасан бицун тараб. Гьеб как бугила абулеб буго, Аллагь цо гьавулезул бетин, ригьин гӀадаб жо. فإنه يجتمع فيها ألوان العبادة كما أن العرس يجتمع فيه ألوان الطعام. Нилъеда лъала нилъ ригьнаде ахӀараб мехалъ, нилъеда цебе лъола батӀи-батӀияб тӀагӀам. Гьеле гьединабго жо бугила абулеб буго, Аллагь цо гьавулел как балел чагӀазулги как, гьеле гьеб бугила абулеб буго ригьин гӀадаб жо. Гъов лагъасдила как балеб мехалъ батӀи-батӀияв гӀибадатал хӀалтӀизарулила как балеб мехалъ. Щиб гъоб, диналъул вацал, какилъ вахъин, какилъ рукугӀаби, сужудаби, какилъ цӀалулеб къираат, какилъ бачунеб субхӀаналлагь, Аллагьу акбар, салам кьей ва цогидал дугӀаби. Гьанчи БетӀергьан Аллагьас абулила, дир лагъас балила кӀиго ракагӀаталъул как. Гьеб кӀиго ракагӀаталъул как балила гьес живго жиндирго загӀиплъигун цадахъ. Гьеле гьев батӀи-батӀияб гӀибадаталдалъун жинде гьев гьарараб мехалъ, ай гьес гьеб как бараб мехалъ, فأنا مع جلالي وعظمتي لا يجمل مني أن أمنعك جنة فيها ألوان النعيم. Гьеле гьев лагъ дила абулеб буго БетӀергьан Аллагьас, батӀи-батӀияб гӀибадаткун цеве жинда чӀараб мехалъ, гьес гьеб тӀубараб мехалъ, жив нечолила абулеб буго, гьев чи алжаналдаса гьукъизе, гьеб алжаналдаги рукӀаго батӀи-батӀиял нигӀматал. أوجبت لك الجنة بنعيمها كما عبدتني بألوان العبادة. Аллагьас абулеб буго, жинца дуе тӀадаблъун гьабунила алжан, гьенир ругел гӀемерал нигӀматалгун цадахъ, дуца, ай лагъасха, лагъасе гьабулеб ишара, дуца жиндие гӀибадат гьабулеб букӀиналъ батӀи-батӀиял гӀибадаталдалъун. Гьеб кинаб кӀудияб нигӀмат, кинаб кӀудияб, диналъул вацал, нилъее рохел гьечӀеб чияс мухӀканаб хӀалалда как баялъулъ. Жакъа цо чиясе гӀелму цӀалейила абула гьечӀо. Жакъа цо чиясе мун кутакалда лъикӀав вукӀайила абула гьечӀо. Жакъа чиясе абула буго, нилъеца Аллагьасда цере чӀараб мехалъ жаваб кьечӀого нилъ рорчӀулареб как мухӀкан гьабейила абун. Жакъа чанги чияс, мисалалъе босун, нилъер какда хадур рукӀунел азкарал сундуе лъурал шаргӀалъ? Нилъер, диналъул вацал, какда хадур гьарулел азкарал шаргӀалъ лъун буго какилъ чиясул ккараб гъалатӀ бацӀцӀине. Чияс, мисалалъе босун, жиндаго лъачӀогун ккарал гъалатӀал, гьеле гьеб какилъ хадур гьарулел азкараца рацӀцӀун. Нилъ жакъа азкарадаги чӀола гьечӀонани, как бан хадуб сразу нилъ рахъун, нилъерго хӀажаталги тӀоразе анани, нилъер гъоб какил щиб пайда букӀинеб, диналъул вацал? Жакъа, я БетӀергьан Аллагь, дица бараб какги, гьаб какилъ ккараб гъалатӀги мун тӀаса лъугьа, къабул гьабейила абунцин нилъеда бажарулеб гьечӀо гьеб дугӀа гьабизе. ДугӀаги букӀаго, диналъул вацал, нилъер диналъул кьучӀ. ДугӀаги букӀаго, диналъул вацал, Аллагьас жиб бищун къабул гьабулеб дугӀа. Гьединлъидал, диналъул вацал, тӀоцебе диеги Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, гьеб Аллагьас нилъеде тӀадкъараб хӀалалда, малъараб хӀалалда, гьеб авамирал тӀуразе ва Аллагьас нагью гьабурал, Аллагьасда цере рихарал жоялдаса нилъ рикӀкӀалъизеги. الحمد لله رب العالمين.